एक लड़का को दूर से देख के इनोसेंट लगा, एक लड़का को दूर से देख के इनोसेंट लगा, पास में जाके देखा तो वो तो हैकर ही निकला। वाह भाई वाह, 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 वाह। Hello dosto, आपका host and dost, bisa pa norok bai teisa Kokborok simi tei sabai ha. Hwnkhe norok jotono kaham kwrwng tongmani, ani channel kwtal phaikhe ani channel subscribe khaidi, ani video like khaidi, ani video like khaidi, aro video no paithak naidi. Hwnkhe ang norokno puila no sai rw sai khna rw de. दूर से देखा तो इनोसेंट लगा, पास में जाके देखा तो हैकर लगा hinwi. Hwnkhe abo hai kheno chini Tripura masa hacker achai rwkha. Finally chini Tripura masa hacker achai nai masano bo hack khlai paikha hai se. Mane channel no hack khlai kha ta, borok no ya. Hwnkhe kaisa chini YouTuber, mane YouTuber ni channel no hack khlai paikha. A channel bo wngkha Star Debbarma. Hwnkhe boni channel no subscriber tongmani 7.5. Hwnkhe boni channel no hack khlainai. Hwnkhe bahai khe hack khlai kha hinwi swngna tamo norok. Are a Star kwrwi de, bo kaisa YouTuber masa kwtal ta, hwnkhe bo siya bahai khe monetization on khainai hinwi. Hwnkhe bo monetization on khaina rwngya wngwi nai boni loge rok no tongmani ta. A loge rok ni bising boni masa hacker tong hinwi bosa saimaya. Hwnkhe bo char jona no email ID tai password change khlai rwkha. Send khaimani pore hwnkhe a jaga masa hacker achai rwkha. Hwnkhe tai tamo khainai a hacker ba, hacker naro soi hwnkhe ba hack khlai sinai ble bo ba, tai tamo ba pura hack khlainai, pura password change, video delete, pura boni channel ni pura channel bo change khai paikha, gapma khlainai siya bo hai, bo hai hacker tai kos kwrwi, ero kwrwng kwrwi hinai. Hwnkhe a hacker ni mung norok sa saiman, saimaya na? Are, chini lifestyle sramnai ble, chini buini barini lifestyle sramnai. Abil ta, naile boni channel, tamo hwnkhe boni channel choi tongo video rok gra. Hwnkhe buini channel no delete khaiman pore nai. Epore hwnkhe a Abil, bo niji niji tamo hwnwi sa, one masuk sa saiman. Tripura o bo hai hacker sabo tong, kwrwi bai nwng hai Tripura o hacker tai koi kwrwi bai. Chwngno bo kisa hacker swnam gari, ang bo buini channel no hack khlainai bai, ani channel no kaisa bo subscribe khlainai kwrwi, like bo khlainai kwrwi. Uff, dukho. Bai Abil bai chwngno bo kisa swnam gari, bahai khe hack khlai. Bahai khe hack khlai chwngno kisa swnam gari. Are bhai sahab, na bahai khe hack khlainai, biyang yoknai hino, chwng hai borok mwnwi sani dol ongwi nai, bo, boni channel phirogwi maya wngnai, abo hai kuno ono wngbo phirogwi manai ta, chini a Star ni channel finally phirogwi makha, hwnkhe phirogwi ma phano boni channel ni video tamo tei delete khai rwjakha, hwnkhe finally boni channel tabuk dead o nongnai, hwnkhe a Abil, hwnkhe chini kaisa group tongmani ta, a jaga o no bo chini Star bwswkno sakha je boni channel hack wngwi thangkha hinwi nai. Hwnkhe aboni swkang bo chini loge o Abil bo tongmani chini group o. Hwnkhe salsa ang video swrai mai de. Norok muitu tong khna, ano tei mane a Tiprajwk nam ni barini ang video swrammani. Tiprajwk nam ni barini video swrammani kisa controversy wngwi ba. Hwnkhe a controversy ni somoi ya chini Abil ano tamoni sakha, "Depression, nwng video swrammani chaya. Nwng kok samani chaya. Nwng video swrammani chaya," rok hinwi. Beta, nini sele chwng bohot okra, chwng sai mano, bahai khe video swnam dorkar. Hinkhe, baphoro chaya hinwi na ano sainai, bo hai dadagiri wanted koi kwrwi. Tamo bo hai khe ano sainai se bo, ano tamo hinwi sainai, nwng ano tabuk roast khainai na hinwi nai. Bai nwng kaisa chwrai hinwi na ang ano yakar hoka, ano roast khaiya. Bai nwng eba hai hacker rok nai hinwi nai, bai. Saima hwnkhe aphuru nang nono roast khai bai. Hwnkhe finally nwng hacker tabuk mana jabai kha. Bai nono bahai khe roast khai hacker sinai no. Roast to ma khainai bwle. Bai nwng hai dadagiri, bapre ba dadagiri bo. Hai aphuru dadagiri khlainai bo. Ang sai khlai thango. Tala bahai ano request ma khlai kana bwla. Video tai sramnai nai. Bhai beta, kahan jayega beta? Hamare hath mein ek bar gir gaya na, chhorega nahi beta, chhorega nahi. Hinkhe abo hai khe phaino bo, bo tamo hinwi sakha bo a channel hack khlaiya bo, mungsa khlaiya bo, bo saimaya innocent pura, bo a Star ni channel no bo sa saimaya bo, bo hack khlaiya bo, buisi khlai kana nai, oro naidi bo SMS khlaimani, oro naidi bo bahai khe agree khai kha je bono, bono a channel no hack khlai hinwi nai, hinkhe abo hai khe bo hack khlai si bo saimaya hinwi sai tongo, bai dadagiri bwswk cholnai hinwi nini, hai bwswk soitani nwng khlainai hino, hai. Aboni pore se bo a channel hack khlaimani pore tamo khlaikha, a channel bung sasiman Garena Free Fire hinwi. Bai Garena no hack khlai sinai tongo. Bai sap. Salute, salute. Nono, hai se Garena Free Fire no jora sa tongo, tabuk hack khlai suru khlai sinai bo tabuk. Oh my God. Hinkhe le, ani bo kaisa Gari na Free Fire ni, ang bo Free Fire thwngo, ani channel rok no hack tak khaidi bai, ani channel hai se just sikin sa se tabuk se 1.3 rok wngna na subscriber, abo rok no hack tak khaidi bai, Abil bai, yakar di ani channel no hack tak khaidi Gari na Free Fire nungni. Hingke ang bo Free Fire thwngo, norok ang bai baksa thwngna muchung hingke ani second channel no norok subscribe khaina muchung hingke ani second channel tongo gaming channel, norok thangwi subscribe khai mano, ani video phainai dakti dakti no ah jaga o next month no continue phainai hingke tabuk to riyakho kaisa kainwi phaina chance tongo. Hingke norok ang bai baksa game thwngna muchung khe ang rinano ani ID tai kaisa next channel da oro ya, oro just roasting ni bagwi simi se. Hingke norok ani next channel thangwi norok subscribe khai mano. Hingke eba hai Abil ni channel chini Tripura o eba hai YouTube channel exist de khlaina dorkar na khlaina dorkar, norok aswk se kok sadi hai se. Boni channel no delete khaina dorkar na delete khaina dorkar ya. Hingke norok comment khaidi, norok boni channel no delete khaina dorkar, delete khaina nangya. Hingke ar boni channel no report khaidi thangwi nai, report khaina boni channel no ori ready. Hai se, boni channel no thangwi report no, report khaina ori hodi hai se. Chini Tripura o abo hai channel dorkar se nangya chwng. Hingke tini bagwi aswk jora no boni channel no ori ready. Tata bye bye khlai di. Hingke tini bagwi aswk jora no Tiprasa I love you.